Góðan daginn, ég ætla að fara í hvernig við búum okkur til nótenda á scratch.mit.edu. Við förum í taka þátt í scratch og þar sláum við nótendanabn og líkinorð og nótendanabn á að vera eitthvað sem er ekki okkar eiginabn vegna þess að þetta er viðsettur sem ætlar er fyrir börn og unglinga, alveg svo fullorði fólk. Og þegar við erum búin að slá einn líkilorðin sem við ætlum að nota og, og slá þau tvísar inn þá þurfum við að slá hann upplýsingar um fæðingadag og ár og við slá hann það inn, kín og hvað. Já þegar ég er búin að búa mig til sem notanda í skræts þá get ég skoðað verkefnin sem eru þarna og endur blandað og ég ætla fara að fara hérna í aðustóð og fara hérna í það sem að stendur Explore Starter Project og það er nefnilega einfald, einfaldar stefjur fyrir byrjendur sem eru ágæta til að læra að skratts og meðal annars í sögugjörð en sjáum til dæmis ef ég ætlaði að skoða þetta Anime the Crab þá er ég komið á skjáin ég get smelt hérna á grænafánan til að setja þetta á stað og stoppað hérna en ég get líka að þegar ég er hérna innskráð þá get ég að setja sí innsætt og þá kemur stefn hér á bak við þetta verkefni og þessi kvík eða teikning hérna, það er bara einn teikning og þetta þrýr bakgrunnar Og það er þessi verkefna síðan og ef ég vildi breyti henni og fara að prófa með áfram að þess að skrifa þetta allt inn, þá gæti ég fara hérna í endur blanda og þá myndi þetta vistast á, mi á mitt svæði. Og ég geti, semst og þetta, þetta myndi vera vistast á mínu svæði og ég get breyti hérna ímsu, teki þetta út og breyti hérna í öðrum búningi og svo framvegs. Og ef ég fyrir hérna í mitt svæði og fyrir hérna í dótun mitt, þá sé ég sko hvað þið er í dótunum mínu og svona getur ég komið, ég getur hérna skráð með út, farið heim og skráð með á 1912 og skoða þessi verkefni sem ég meði vinslu eða hef sapnað saman og er að endurblanda frá öðrum. Og þetta er svona dæmi um hvernig við getum endurblandað og það er fínt að fara einmitt hérna í aðstofn og í starterprojekt og e, sjá dæmi, dæmi sem eru þar. Það eru allt mjög einföld og auðveld og það eru nokku dæmi hérna um, um sögugerð hvernig við búum til sögur, bara mjög einföld dæmi og síðan eru þá sem að váhuga, þá eru nokkuð dæmi hérna um hvernig við nótum vídjóvel og látum hana vera eins og skinjarri. Og ef við vildum sjá hvernig það er gert, þá, þá myndum við smella á þau og smella þá á endur blanda. Ef við sláum upp í, í leitarluggan sögugerð, að þá fáu þetta og fari þarna ekki í verkefni heldur stilliðið við á stúdjó þarna uppi, þarna til hliðar þá ættu, ættu að koma í leit hjá okkur e, stúdjó sem ég bjóð til en stúdjó það er bara svona safn af stefjum eða verkefnum í skratts og hver sem er getur búið til svona sitta í stúdjó eða stúdió sem að leifir öðrum að, að... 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 hópur safnar saman einhverju ákveðin verkefnum í kringum ákveðið þema og þannig er ég að safna svona síni svona fyrir einhver og er bú... komið hérna með nokkur og meðal hann sætt sem heitir krakkarnir í kastalanum og ef að maður smellir á, á verkefnið þá opnast það já og ég get spila verkefnið En ég get líka smelt á C-insight og þá sé ég hvernig það lítur út af innan og hvaða, hvaða forreit er á bakvið bak teknikarnar eða kvíkana. Eða hvaða stefjur, við kallum forreitin líka stefjur. Og hér eru fjórar teknikar eða kvíkar og það er forreit á bakvið allt og forreit á bakvið... E, Einna persona er svona forrið að þegar bakgrunnur verður kastalegitt þá fyrir þessi persona á okkur stað á skjánum og síðan notar hún okkur búning því að persona getur verið í nokkrum búningum og segir eitthvað á skjánum, segir eitthvað sem byrtist í talblaður á skjáin og á sama hófta að þegar bakgrunnur verður kastalegitt fyrir þá segir hann eitthvað annað og þegar bakgrunna verið kastaleg þrýr þá séður hún líka eitthvað þriðja nú þeir sjá líka að það stendur að nota búningin þetta, þessi persóna á að nota þennan búning, en þess þessi persóna sterpa náttúrulega í, í græna treginni, að hún er með þjóra búninga og við getum svissa á millu þeirra í, í stefjunni, eftir hvað búning við viljum láta byrtast á skjánum og svo segir hún sérst eitthvað í nokkra sekundur og við getum skoðað þetta og, og prófað okkur áfram því að við erum að endurblanda einhverju verkefni í öðrum. Við getum líka tekið aðra sugu personur, láta það gera eitthvað annað á skjánum, verið á öðrum stað og það er bara þessi fyrsta sugu persona um leið og að kemur nýra og nýra bakgrunnar þá segir hinn eitthvað ákveðið. Og síðan hinn sugu personan stelpan dökka stelpan að hún býður hún fyrir á eitt stað þegar bakgrunni verður kastala 1 þá fyrir hún á eitt stað en svo býður hún í þrjá sekundur að hinn byrja semst að tala og svo, svo kemur talblæðran setna, þreimu sekundur setna hjá þessari og svo segir hún eitthvað á bakgrunnum kastala 2 og á bakgrunnum kastala 3r og svo sjáu þið hvaða skrift er á bakvið að hvaða stefi er á bakvið öryna að þegar teikningi fær smelt þá mótar hún bakgrunin næsti bakgrunur það er að segja í hverskið því sem er smelt á þessu öry þá kemur hún á næsta bakgrun og það er svolítið, ég tók eftir því að það var að hannað þetta það er svolítið aðrið að hafa virkni Þannig að það sé smelt á skjávan, ég tók að til því að, að, að bilslá, þegar ég ætlaði að nota þetta á andröð spjáltölfur þá var erfiðt að keira stefið sem var með bilslá. Ég tekaði fram að skrannsir ekki ætti að nota á, á iPad spjáltölfur, þannig að þær geta ekki kert flans sem að þessi útgafa af skrannsir neð útgafaðan með tvö og síðan er sko hvernig þetta endar, nei hvernig þetta byrjar. Þegar þetta byrjar, þegar smeltir á, á grænafónan eða ítt á bilslá. Það er semst bæði verður til þess að það fyrir í kasta leitt á byrjunar fyrsta bakgrunin. Og það er semst mismunan, það er semst skiptir ekki máli hvort það er ítt á bilslá eða hvort það er smelt á grænafónan. Þá, þá byrjar leikurinn. Nú það er, ef við smellum á bakgrunni þá sjáum við þess að bakgrunni sem eru í sögunni og við getum bætt við bakgrunum. Við getum haft marga bakgrunni í sögunum og ég setti þarna svona bara til gamast nokkra og þetta er til dæmis einn bakgrunum myndu landmannalögum, þetta verður bara að vera 300. 480 sinu 360 stærðin á bakgrunum eða gott að miða við eða það sést þessi hlutvöld allavega og ég get breykt röðin á bakgrunum líka með því að draga bakgrunana á milli og ég get breykt hvað stelpann segir og bætt við og breytt þessari söguð, þannig að það hæfi því sem ég vil láta að koma fram. Og breyta til dæmis hvaða búningi stelpa er í, ég geti tekið forrið frá öðrum eða stefið frá öðrum og endur blandaðinni eins og ég vil hafa það og setja þetta með sig frá aðrar sögupessunar inn í. Já, í sambandi við bakgruna, að þá geti ég tekið inn marga bakgruna, ég geti tekið inn bara eigin ljósmyndir, ég þarf bara að passa það síðan í þessari stærið. Þannig að Britinn sé um, 480 og leindina hæðir sé 360 stjúð. Og síðan ef ég væri með marga bakgruna, sagðan þetta gerast í margum bakgrunum, þá get ég dreigið bakgruna, ég get líka þurkaða út með að smella þarna í exið, í hodninu á bakgrunum, hefst um, hæra meginn og ég get líka breytt röðin á þeim bara með því að draga það fram og tilbaka. Og verður þess að ég er með svona í þessari sögu, þá er þessi rauða ör eða bleika ör, að hún er þannig hannuð að í hvers getur sem er smelt og annað þá kemur hann næst í bakgrunnur. Þannig að bakgrunnarnið þurfa að vera í þeirri röðu sem aðeins að byrtast í sögunni ef ég nota þetta kerfi. Og þá getur ég semst bara að rafa þeim um svona í þeirri röðu sem ég vil hafa þá í sögunni. Síðan getur ég tekið líka inn nýjar sögupersonur og ég get stöðstu þessar sögupersonur sem fylgja með eða þá ég geti bara búið til mína eigin. Og ég ætla til þess að sína hvernig maður bæti hérna einni sögurpersonu hérna sem gerir ykkur að hún, hún geti talað eða, eða sagt ykkur að hún geti notað hljóð líka. Og þessi sögurpersona er ef ég mann í tveimur búningum, ég geti líka láta hennar skiptum búning eða, eða reyfast á skjónum.